Moin. Ik dür 't ja gor neet navertellen, ne? Aver typisch blond. Vandaag heff ik mien Naam mal weer all Ehr maakt. Also, wiss. 'n Normaal Minsch, de dreiht ja 'n Waterkraan of, bevör he dor 'n Waterhahn runnerschruuvt oder 'n Waterslauch oder irgendwat entfernt, ne? Un denn gifft dat Tetje. Tetje maakt dat ja heel anners. Also, eerstmal in Afstellruum, Waterkraan drop, Waterslauch drop, mit de anner Enn na Wohnmobil, in Tank, mien 20 % Water opfüllen, dormit ik denn 'n bietje wat hebb för ünnerwegens. Ja. Water opfüllt, klaar. Slauch drut, Slauch dicht dreiht. Tetje weer in Huus. Ja, Tetje dreiht de Waterkraan neet dicht, nee, bit an Anslag open. Un denn tüllt se de Slauch. Röhrig, wi hebben Waterschaad in Huus. Oh Gott, nee, dat kwamm dor utschoten, ji köönt jo dat neet vörstellen. Un do denn ja, ja, ik hebb Gott sei Dank all weer schier un schoon un dröög kregen. Aver ik segg ja, ne, typisch blond, du.